Gina, thank you. Shout out to you guys. Ano ba? What up, what up, what up, what up? Maguindanao, sa mga taga Maguindanao dyan. Hi. Mariel Alvarez, sa pakaman, please. Hi, Mariel. Ayan na ha. Be happy na. Matulog ka na. Gabi na. Oras na. Taga Pulumulo ko. Taga Pulumulo ka. Taga ano lang ako eh. Corona del City. Taga Tiboli, South Cotabato ako, guys. Ayan. Maraming mga gagandang tanawin doon. Ano. Doon niyo po makikita yung ano, Lake Holon sa Tiboli, South Cotabato. Food and transfer. Shout out to you. Nick, Rihanna, Nikki Lorena, hi. Aiza, shout out. Javi, Nikki, shout out. Jay Hazel ang Legazpi, shout out. Hi Hazel from Legazpi, how are you? Luna, hi. Nikki Lorena, how are you? Hazel and Legazpi, hi. Food and Aiza, hi Aiza shop. Nikki, it's Mia. Hi Mia. Say hello. Say my name pala yun. Sorry guys. Abe. Basta mo na. Say my name. Say, hey, what's up? Shower out, try. Zai, hey, what's up? Food and transfer, shout out. How are you? You how? Ray J, Nikki Lorena, grabe ah. Iniisa-isa mo talaga para makita yung anong pangalan mo, wise ka. Genius ka, Nikki Minaj. Just down, we are. I never said I saw you. What you got? Malaya, Tagabukid, thank you. Nikki Tinay, hi Tinay. Zariel Bello, thank you. Gaku, thank you Gaku. I'm coming for your kiss. All need is a beauty in the deep. Ano ba? Beauty in the beast. Tama ba? Na hindi kita. Gems, Stacy, Nikki Mayjong, thank you so much. Next, Nikki Lorena, yup. Haba ko na yung Binsoy, pansin na. Haba, di ko kasi makita guys. Pag nag-comment kayo, no, pag-click nyo, isang ganun lang yung mag-a-appear lang saglit, mga 0.5. Tapos, akit na yan agad guys. Di ko na makita. Kasi marami nagko-comment. Sorry talaga guys kung hindi ko Pachamba-chamba na lang kung makita ko yung comment nyo. Kaya, I'm so sorry. Sorry very much. Sorry talaga. I'm so sorry talaga guys. Si Nikki kanina pa to ayos ah. Hi Nikki, yep yo. Samsiyoy. Jasper, hi. Yapung, Carlene. Suvians. Shout out. Hi. Sophie Jens. Zyril Bello. Tama ba? Zyril Bello. Rizel pala. Rizel Bello. Thank you. Shout out Luna, Carlene 143, hi. Shout out Nikki Lorena, hi. Ellie, Octobre. Samia, Nikki. What up guys? Nagtatanong kayo anong rank ko sa ML. Di ako masyadong nag-ML pero ano pa lang guys. Bago kasi yung account ko nagawa. Bagong gawa talaga siya kasi. Ano pa lang. Master. Diba? Di kasi ako masyadong naglalaro guys. Happy birthday! Caroline 140, thank you. Shout out.
Nikki Lorena, shout out to you. Oh no, I spent 10,000 hours, 10,000 more. Just for Cyril Belio, hi Cyril. Medyo Amor Baba, thank you. Nikki Lorena, thank you, shout out. Labo, di ko pa alam eh. Pero bukas guys, abangan nyo na lang yung performance natin bukas. Hindi na excited eh. Hindi na excited. Wala nang excitement kung sasabihin ko. Kaya abangan nyo na lang bukas. Manood na lang kayo para ma-excite naman kayo. Pangit naman kung sasabihin ko sa inyo. Di ba? Di ba? Thank you, Nikki. Shout out. Shout out to you. Vanilla latte. Vanilla latte. Star only. Yo, what's up, what's up, what's up? Da-da-da-da-dee, baby. She wanna on the road, baby. Ashley Nick. Jasper. Kai L. Jasper. T-Nice. Shout out. Ako po si Minsoy. Yes po. Shout out sa mga taga-Norala. Kaya bakit? Oh, sorry. I have sore throat eh. Joke lang. Wala bitaw guys. I have no sore throat pero gina-reserve na akong boses for tomorrow guys. Para at least nindot akong performance sa inyo ugma no. Rhea, ay ate Lynette, shout out. Ulan. Pero kung mo send mo Galaxy guys, kantahan ta mo. Isang nag-reserve ko. Grabe ano. Ayos, sige. Nikki, hi Nikki. Chika kaya? Sa may chika? Sa may chika ninyo? Nasa Bataan ka ba bukas? Yes guys, nasa Bataan ako bukas. Kita-kits tayo sa Bataan. See you Bataan. Yes. Janix. Yung shout naman taga Corona del City. Shout out sa mga taga Corona del City. Ingat kayo palagi. I love you guys. Eliza from Digos. Hi Eliza. Chai. Hi Nikki Lorena. Shout out. Ato diri Samal. Asa ganing Samal? Luzon ay Visayas ba na Samal? Shout out. Visayas ba na? Samal. I love you too. I love you. Yes, I love you. Pajud na dili pajud mamansin. Aba, mamansin ko eh. Noon sa mga hinautan Jason. Noon sa mga mamansin ko eh. Ang hindi mamansin eh. Taga Lake Cebu. No guys, I'm not taga Lake Cebu. I am from taga Tiboli South Cotabato lang ko guys. Pero I'm not basta Bisaya, Ilonggo ko. And I love you all. Shoutout sa mga taga Sorsogon, taga Bukid, shoutout. Kasi Samal, Mindanao na Dadre. Samal, Mindanao na. Yeah, Mindanao na. Sunod guys, malay natin, magka-show ko dyan sa Mindanao. Bugitan nyo kasi ako para magkita-kita tayo dyan, Uyab, wala ko uyab guys. I have no girlfriend. Wala akong girlfriend, Kaya, pa-shout out from Tiboli, South Cotabato. Isa mga taga Tiboli, South Cotabato, mga kababayan. Kamusta ka mo mayang gabi sa inyo tanan? Kuya So, yes. Ano yun? Watching from Hi Mesh from Australia. Happy Lynette, shout out. See you tomorrow, Bataan guys. Yeah, kita-kits tayo bukas sa Bataan. Kita-kits Bataan. Napagwapo ni Vince. Bola. Ayan naman, may nakapasok na naman ang nambobola sa atin dito. Ayan na. Sa letrang B, bingo. Wala, nagapuli si Vince sa Mindanao. Yes guys. Ngayong November 28 pa lang
after 5 months ba? After 5 months, ngayon ulit ako makakauwi ng Mindanao guys. After 5 months. Hindi ko mga po nakita pamilya ko eh. Video ko lang. Yun talaga. Annie, thank you. Thank you, Ann. Video ko lang talaga guys. Kaya hindi pa kami nagkikita ng pamilya ko. I miss them so much. Totoo. Gimingaw na ako kay nila bay. Tinuod lang. Gimingaw na ko nila super. Super nimingaw na ko nila. Thank you, Nikki. Nikki Lorena.